Shalom, mejuah-juah man kam kerina serayan Tuhan i tengah-tengah Klasis Tiga Binanga. I bas kalenda icubaken kami guna nambahi penjelasan bahan PJJ-nta si nibuat i bas Kitab Keluaren 23 ayat 14 seh ayat 19. Jadi bagenda nina kuogeken, telu wari raya si mbelin. Rayaken telu wari raya setahun guna mereken kemulian man bangKu. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken wari raya roti si la tama ragi, bagi si Kupedahken man bandu. Ola pan roti kai pe si lit ragina kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani asum ibenakenndu rani buah pagendu. Pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum peranindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu enda ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan Dibatandu. Ola ipersembahkenndu man bangKu roti si tama ragi, adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen. Lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari raya enda ndai la banci iahanken seh ku pagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena si peranindu. Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, temanta i bas PJJ enda e mekap wari raya si mbelin. Wari raya si mbelin e mekap wari raya si jadi wari peringet-ingeten si memang harus ilakoken bangsa Israel erkiteken persuruhen Dibata rikutken ras cara-carana. Ya, jadi adi ikataken wari raya labo terjeng pesta-pesta, pesta si meriah, tapi iikutken alu cara-cara si enggo itetapken Dibata, ras harus ilakoken dalam rangka wari peringet-ingeten kerna perbahanen Dibata si enggo mbabai bangsa Israel ndarat i bas taneh Mesir nari. Serayan Tuhan si nikelengi Tuhan, tujuanna kai? Kai tujunna maka bangsa Israel isuruh ngelakokenca? E mekap guna bagi nina ayat si 14, gelah bangsa Israel tetap ia nehken kemulian man gelar Dibata. Nah, jadi uga cara-cara mereken kemulian man Dibata dungkenca bangsa Israel enda ndarat i bas taneh Mesir? Si pertama lebe, berdasarkan kai si pelajari kami, e mekap alu cara bangsa Israel harus tetap mpehaga Dibata, alu cara harus ia tetap ersembah ras erjimpuh man Dibata Bapa si enggo nelamatken ia ndarat i bas taneh Mesir nari. Jadi, labo man dibata-dibata si deban, labo ka enda man gana-gana, ntah pe labo ka enda man gambar-gambar si menyerupai kai pe, subuk i datas langit ntah pe i bas lau i teruh doni enda. Jadi, cara bangsa Israel isuruh mpehaga Dibata, cara bangsa Israel si isuruh Dibata guna mpermuliaken gelar Dibata, si pertama e mekap alu cara mpehaga, alu carana e mekap hanya bangsa Israel harus hanya ersembah ras erjimpuh man Dibata saja. Si peduaken, e mekap isuruh me bangsa Israel enda ngelakoken telu kali wari perayaan bagi si lit i bas natsta. Nah, telu wari raya perayaan si mbelin enda kai saja? Si pertama, irayaken enda i bas bulan Abib, ya. Jadi hari raya si mbelin si pertama si harus ilakoken e mekap hari raya la man roti si tidak beragi. Ya, jadi digan enda ilakoken? Ilakoken enda i bas bulan Abib. I bas bulan Abib, bulan Abib enda e mekap permulaan bulan dalam satu tahun. Ya, jadi i bas bulan Abib enda jadi wari-wari peringaten erkiteken waktu bangsa Israel ndarat i bas Mesir nari tepat i bas bulan Abib. Jadi, bertepatan dengan hari keluarnya bangsa Israel i bas tanah Mesir i bas bulan Abib, ya, i je isuruh Dibata ia ngelakoken wari raya si mbelin. Jadi, cara bangsa Israel ngelakokenca wari raya i bas bulan Abib enda, e mekap si pertama ilakoken selama pitu wari. Nah, selama pitu wari enda bangsa Israel iharuskan makan roti yang tidak beragi. Jadi, roti yang tidak beragi ini adalah melambangkan tentang pertobatan, ya. E makana bicara lit pe ragi-ragi i bas jabu-jabu bangsa Israel, kerina e harus iambekken. Kerina e harus iambekken. Bagem ia lambang tentang setiap keluarga bangsa Israel harus membuang segala dosa-dosa yang telah mereka lakukan. Nah, janah roti si la tama ragi enda pe melambangkan tentang penyerahan umat bangsa Israel man Dibata saja, bage pe melambangkan ketaatan tah pe kepatuhan bangsa Israel man Dibata. Si peduaken e me kap ikataken i bas ayat 16, e me kap isuruh wari raya si peduaken si harus silakoken e me kap mestaken kerja rani. Ya, mestaken kerja rani asum ibenakenndu rani buah pagendu. Jadi, pesta kerja rani enda merupaken pesta yang harus dilakuken, e me kap alu cara mempersembahken persembahen-persembahen dalam rangka bangsa Israel harus ngataken bujur man Dibata arah erkiteken enggo ibereken Dibata kelimpahen pangan, bage pe enggo icukupken Dibata hal-hal si guna menopang kegeluhen bangsa Israel setelah ia ndarat i bas Mesir nari. Nah, jadi persembahen enda adi irikutken kai banci sibandingken ceritana i bas Ulangen 16 ayat 10, pesta kerja rani enda harus iendesken berupa persembahan sukarela man Dibata. Ya, tapi persembahan sukarela pe berdasarkan dengan apa yang sudah diberikan Tuhan terlebih dahulu kepada bangsa Israel, e makana iendeskenna ku Dibata. Jadi, persembahan kerja rani enda sebagai tujuan guna ngataken bujur man Dibata. Jadi enda seri ka nge bagi kita, ya, semalna kita i bas ngelakoken kerja rani i tengah-tengah gerejanta, setiap kita ngelakoken kerja rani, berarti enda pe enggo seri bagi bangsa Israel, kita, tandana kita ngataken bujur man Dibata, ya. Jadi, kerja rani itu adalah suatu proses, kerja rani itu adalah suatu perbahanenta si tuhuna guna ngataken bujur man Dibata erkiteken berkelimpahan pangan ibereken Dibata man banta. Jadi, tentuna memang enda ilakoken secara sukarela, tapi sukarela pe ningen memang berdasarkan tentang apa yang si enggo ibereken Dibata nandangi kita. Jadi, Dibata enda la pernah ipindona kai si lit bas kita. Ya, sieteh makana si lit bas kita e pe rehna si tuhuna i bas Ia nari. Jadi, adina kalau kita mau boleh jujur dalam ngelakoken pesta kerja rani enda, nilai ntah pe buena kerja rani enda tentuna berdasarkan atas nilai berkat-berkat Tuhan si enggo ialoken kita. Labo berdasarkan nilai-nilai hal si deban, tapi berdasarkan berkat-berkat Tuhan si enggo ialoken kita. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, hari raya si peteluken e me kap kai? Wari raya si peteluken si harus ilakoken bangsa Israel e me kap isuruh bangsa Israel guna mestaken wari raya sapo-sapo, atau i bas bahasa Indonesia ikataken wari raya Pondok Daun. Ya, jadi uga carana bangsa Israel ngelakoken wari raya sapo-sapo enda? Jadi wari raya sapo-sapo enda pe isuruh Dibata ilakoken setiap bulan ketujuh. Setiap bulan ketujuh pada tanggal pertama, pada tanggal 1, dan ini wajib dilakukan pun selama 7 hari. Nah, uga carana? Biasana bangsa Israel ngelakoken cara peringeti pesta wari sapo-sapo enda e me kap alu cara nadingken rumahna. Itadingkenna rumahna, janah tading ia i bas sapo-sapo si arah buluh-buluh nari, ntah pe si arah ranting-ranting nari. Bagem ia harus tading selama 7 wari i bas sapo-sapo e. Kai tujunna? E me kap tujunna gelah banci bangsa Israel tetap mengingat uga sange kegeluhenna tupung ia i bas taneh Mesir nari, ras banci ka dalanna e ia ngataken bujur i bas ia gundari enggo ndarat i bas taneh Mesir. Em si pertama. Jadi, tetap sebagai wari peringet-ingeten, i ja bangsa Israel banci nginget kerna kegeluhenna tupung ia i Mesir. Si peduaken, tujuanna erbahan Wari Raya Sapo-sapo enda, e me kap gelah enda jadi dalan-dalanna bangsa Israel banci nuriken ntah pe bersaksi nandangi sinusurna. Ya, maka sinusur enda pe iangkana uga kegeluhen orang tuana nai bas taneh Mesir, janah arah kai si ituriken orang tuana e, anak-anak bangsa Israel sinusurna banci ka ia nandai Dibata janah erkemalangen dingen tek nandangi Dibata enda. Ya, jadi enda dalan-dalanna orang tua bersaksi ia nandangi anakna. Janah selama 7 wari i bas ia ngerayaken pesta Wari Raya Sapo-sapo enda, ikataken Dibata la ia banci erdahin alu dahin-dahin si mberat. Ya, jadi enda me dua cara si harus ilakuken bangsa Israel guna nehken kemulian man gelar Dibata. Si pertama alu nehken, alu mpehaga Dibata arah hanya ersembah ras erjimpuh man Dibata saja. Si peduaken, e me kap alu cara ngelakoken wari raya si mbelin si telu kali setahun si harus ilakoken bangsa Israel. Nah, jadi adi siidah i bas ayat selanjutna, i bas ayat 18, ikataken Dibata, setiap kali bangsa Israel enda ngelakoken wari raya si mbelin enda, bangsa Israel la banci ersembah man Dibata alu tan si kosong. Dalam artian, tidak bisa bangsa Israel menyembah kepada Tuhan tanpa memberikan apa-apa. Ya, jadi Dibata mengajuk pe tupung bangsa Israel ngelakoken wari raya enda, bangsa Israel arus nehken persembahen-persembahenna. Subuk e bagi nina persembahen roti si la tama ragi, persembahen asuh-asuhen, lemak asuh-asuhen. Ya, jadi tupung kari bangsa Israel nehken persembahen lemak asuh-asuhen, nina i jenda lemak asuh-asuhen e la banci iahanken, harus kerina ikeriken, itutung tupung paksa si e. Si peduaken, si selanjutna ikatakenna, i bas si terakhir ayat 19 si terakhir ikatakenna, "Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna." Jadi kepeken nanggerken biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indung enda merupaken suatu tradisi upacara agama kesuburan untuk meminta berkat-berkat kepada dibata-dibata si deban gelah ngelitken keperlun, ya. Enda ilakoken bangsa-bangsa si la erkiniteken nandangi Dibata. Nah, e makana bangsa Israel dilarang Tuhan untuk jangan melakuken nanggerken anak biri-biri i bas alu lau susu indungna engkai. Jadi Tuhan mau supaya bangsa Israel itu tetap ersembah man Dibata, janah bangsa Israel itu harus tetap mengakui berkat-berkat itu semuanya datang arah Dibata nari, labo arah ilmu-ilmu sihir nari. Jadi, Dibata ngelarang bangsa Israel ula ngelakoken si enda, erkiteken satu memang enda tradisi kalak si la erkiniteken man Dibata, si peduaken gelah bangsa Israel tetap meyakini bahwa setiap berkat itu datangnya daripada Tuhan dan bukan dari ilmu-ilmu sihir. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si banci tole jadi refleksi si banci ipeseh kita man perpulungen? Si pertama, e me kap, mari katakenlah man perpulungen bahwa kita enda pe kalak Kristen si genduari adalah orang-orang yang telah diselamatkan Dibata, ya, arah kerehen Tuhan Yesus Kristus. Apai nari kam baru-baru denga kita ngerayaken Jumat Agung ras kekeken Tuhan Yesus. Jadi, ajuklah perpulungen bahwa kita enda pe kalak si enggo iselamatken Dibata. E makana salah sada respon kita orang yang telah diselamatkan Tuhan, orang yang sudah diberkati Tuhan. E mekap alu cara tetaplah kita tiap-tiap wari nehken kemulian man gelar Dibata. Carana seri bagi bahan oratenta e mekap bagi ibereken Dibata pedas 10 man Musa, ikatakenna, ate Dibata gelah kita ersembah ngenca man Ia. Ya, ula kita ersembah man gana-gana, ula kita ersembah man dibata-dibata si deban, tapi tetaplah kita ersembah man Dibata si enggo nelamatken kita, si enggo itandai kita Ia i bas kehadiran Tuhanta Yesus Kristus. Si peduaken, e mekap, marilah tupung kita ngelakoken hal-hal peribadatan sama seperti bangsa Israel disuruh Tuhan jangan datang dengan tangan kosong. Berarti kita pe iajuk Dibata i bas paksa enda arah melalui bahan PJJ-nta enda bahwa tetaplah kita semangat, ya, i bas nehken persembahan-persembahan pengataken bujurta. Jadi, nehken persembahan pengataken bujur e dalam rangka kita berterima kasih, ngataken bujur kita man Dibata i bas kerina pasu-pasu si enggo ialoken kita arah Dibata nari. Memang situhuna labo kap terulihken kita pemere Dibata si enggo iberekenNa man banta. Ya, tapi amin bage gia isuruh Dibata kita. Jadi, alasan kita untuk mereken persembahan pengataken bujur enda sebagai tanda ucapan syukur kita, ya. Terkadang motivasi perpulungen enggo mulai-mulai agak salah i bas nehken persembahan. Ya, terkadang kita memberikan persembahan dalam rangka tujuan supaya Tuhan memberi apa yang kita inginkan. Padahal adi siidah ndai i bas pengalaman kegeluhen bangsa Israel, memberi persembahan itu adalah dalam rangka kita mengucap syukur, bukan dalam rangka kita memaksakan kehendak kita kepada Tuhan. Ikataken ndai i bas kitab Ulangen 10:6, ya, berikan persembahan ucapan syukur enda harus dengan sukarela, ya. Jadi, sukarela pe ningen ngatakenca la banci kita mekarus, ya. Siidah ndai tupung bangsa Israel isuruh ngelakoken wari raya, tangkas kal ikataken Tuhan bahwa persembahan si ibereken bangsa Israel harus memang persembahan si metunggung, sebab adi lang, la ialoken Dibata. Ya, berarti apakah ada kemungkinan persembahan yang selama ini kita berikan tidak diterima Dibata? Jawabenna, ya, bisa saja tidak diterima Dibata. Jadi persembahan si ialoken Dibata e maka persembahan sukarela, persembahan yang memang timbul, yang isehken berdasarkan hati kita, ya, alu pusuh si dem pengataken bujur, janah persembahan si berdasarkan dengan apa yang kita miliki, ya. Jadi, tidak memberikannya secara terpaksa, dan persembahan yang kita berikan adalah berbentuk jujur. Jujur dalam artian sesuai min asa kai si enggo ialoken kita, e ka min banci isehken kita, ya. Jadi, i bas kita GBKP melala bentuk-bentuk persembahan, persembahan tiap minggu, pengataken bujur, persepuluhan, kerja rani, ya. Jadi, marilah semangat kita guna tetap banci ngendesken persembahan-persembahan e. Em ngatakenca bahwa kita adalah makhluk si rukur, ya, orang yang tahu berterima kasih atas setiap kebaikan Tuhan. Jadi tetap semangat, karena Tuhan selalu meminta, ya, supaya kita datang tidak dengan tangan yang kosong, dan yang Tuhan mau adalah ketika kita datang kepada Tuhan, sisehken persembahenta sebagai tanda kita mengucap syukur atas berkat dan kebaikan Tuhan. Selanjutnya si banci jadi refleksi man banta e mekap perlu kita gereja enda pun mungkin enda jadi salah sada jalan untuk kita mengkoreksi, ya, tentang pesta-pesta si selama enda si rusur pe ilakoken kita guna wari peringet-ingeti kekelengen, wari peringet-ingeti kiniulin Tuhan. Ternyata pesta-pesta e labo hanya banci ilakoken dengan pesta-pesta meriah, si rusur mungkin engkeriken dana, tapi mungkin banci kita berbenah, ternyata perlu ka mungkin banci sada waktu kita merayakan wari-wari peringeten nginget-nginget keleng ate Dibata nandangi kita alu cara hal-hal yang sederhana, ya, hal-hal yang sederhana tapi bermanfaat kal man banta, janah bermanfaat kal man kalak si deban, terlebih-lebih pe bermanfaat kal man sinusurta. Jadi, idah ndai bangsa Israel enda i bas ngelakuken wari raya sapo-sapo tujuannya supaya orang tua bisa bercerita kepada anak-anak tentang apa yang telah dilakukan Tuhan. Jadi, mungkin enda pe banci jadi sada pembahasan, mungkin jadi sada hal yang bisa kita lakukan, ya, bahwa bercerita tentang kebaikan Tuhan itu ternyata juga harus dimulai dari keluarga, ya. Jadi, dalam setiap, bisa saja, ya, setiap waktu-waktu tertentu kita ras sada jabuta, ya, melakukan hal-hal perenungan, ya. Orang tua pe banci saja menceritakan tentang pengalaman-pengalaman bagaimana kegeluhenna pernah isampati Dibata. Gelah anak-anakta e pe ietehna uga perbahanen Dibata, janah banci ia erkiniteken bage pe engkelengi Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si terakhir e mekap penting kal kita ngingetken bahwa ola sempat, ya, tradisi-tradisi keluarga si la ngena ate Dibata iterus-terusken kita segenari. Ya, bagi ndai Dibata ngelarang bangsa Israel gelah ola ngusih perbahanen bangsa si la erkiniteken i bas ngelitken upacara agama kesuburen, bage kalah kita, ya. Kita semua diajak untuk meninggalkan kebiasaan-kebiasaan lama, terutama kebiasaan-kebiasaan si mabai kita la erkemalangen nandangi Dibata. Ya, selaku kita kalak si enggo iselamatken Dibata, memang hanya Tuhanlah yang harus kita sembah. Ula kita ersembah nandangi dibata-dibata si deban. Ras marilah siendesken kulanta enda. Bagi nina Rasul Paulus, "Endeskenlah kulanta enda jadi sada persembahen si nggeluh rikutken si ngena ate Dibata." Tapi labo terjeng kula, Dibata pe ngajuk kita untuk mereken persembahen pengataken bujurta, tandana kita ngejapken keleng ate Tuhan ras pasu-pasu Dibata. Jadi enda penjelasen tambahan PJJ si banci ituriken kami. Selamat bersiap man banta kerina, ras selamat ngelai man kam kerina serayan Tuhan, pertua diaken bage pe kita kerina pendeta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.